Azul. Ad awen-ibarek Ṛebbi mi ɣ-tɛerḍem akka-agi, ɣer texdem souvenir-agi, ikter xir-wen. Asefru, wid i d-nṛebba. Wid i d-nṛebba, uɣalen, ṛebbaɣ-k-id a mmi n tasa-w, lebɣi-w ttuɣ dayenni. Mi k-walaɣ ul-ik yezha, d win i d rrbeḥ ɣur-i. Mi teɣli tezmert tekfa, s azniq tḍeggareḍ-iyi. Ssarameɣ ad timɣureḍ, gar ifassen-iw mi ara k-refdeɣ. Ma akken muqleɣ ad teḍseḍ, d tafat-iw la ferḥeɣ. Ma d tururt i teḥwaǧeḍ, terẓa-yi ddunit wessreɣ. Lexyal-iw ad tettwaliḍ, ad ak-yuɣal d tili-k. Ad k-yettabaɛ ad tettmektiḍ, leḥzen ad yezdeɣ ul-ik. Ayen ṛwiɣ lḥif ur tecfiḍ, tessufɣeḍ-iyi seg uxxam-ik. Nebɣa ad tecbuḍ tizya-k, ɣur-k kan i nessaram. Nɛuss-ik yakk si lehlak, nɣil ad txedmeḍ lewqam. Am nekkini am baba-k, negra-d ur nesɛi axxam. Anwa ad yeḥninen fell-aɣ, amzun ur nesɛi dderya. Ula d tazmert teǧǧa-yaɣ, nettidir kan s tmara. Imi tawenza tewt-aɣ, ikemmel-aɣ win d-nṛebba. Amek ara trefdeḍ aqerru zdat n wid i ɣ-issnen? Ur tugadeḍ ddeɛwessu, mel-iyi d acu i k-yuɣen, trefdeḍ-iyi seg wusu ɣer wexxam n yemɣaren. D acu ad as-tiniḍ i mmi-k, ma yimɣur ad d-yesteqsi? S wacu ad d-yenṭeq yimi-k ma d-temmektiḍ iḍelli, neɣ ad yeččitteb uksum-ik ɣef wayen i txedmeḍ deg-i? A mmi nṛebba-k-id s ṣṣber, ur neḥmil ad tennuɣniḍ. Ɣas akken tazmert tenṭer, ur d aɣ-d-yecqi ma d asemmiḍ. Nedɛa ɣer Ṛebbi ad k-iḥader, awi-d kan ad aɣ-tiliḍ. Nedɛa ɣer Ṛebbi ad k-iḥader, awi-d kan ad aɣ-tiliḍ. Tanemmirt-ik a Ǧaɛfeṛ, tanemmirt-nwen a wid iḥeḍren akka. Merci beaucoup.